man loi. Jɔkë yöör wute, gokë muc man thiël. Yecu de dɔ̈ɔ̈r baŋ looi ye. Yecu bɛ̈ny cu rɔt. Aguɛɛny cï guɔ̈p tuuc tuuc ei. Yöödute, go kɔc muc cï man lɛi. Jɔkë yöödute, go kɔc muc cï man thiël. Nhialic dɔ̈ɔ̈r acie Nhialic tuny. Yamira yuk cɔu rɔ̈ɔ̈r ka cï mit ee. Kɔc rɛɛc ka dhuɔm ke kai wär ayï. Yïn abuk lɔ̈ŋ aköldë. Wä bï bɛ̈n aköldë, ca yïn bï lɔ̈ŋ. Wä bï bɛ̈n aköldë, ca yïn bï lɔ̈ŋ. Cän të luɔi luŋ de piny nɔm. Wä bï bɛ̈n aköldë, ca yïn bï lɔ̈ŋ. Nhialic dɔ̈ɔ̈r acie Nhialic tuny. Yamira yuk cɔu rɔt. Hello, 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 awut ke Bɛ̈nydït, tɛ̈n cï raan tök aca tïŋ. We ca ke welcome, awut ke Bɛ̈nydït, we kɔc daai, ku kɔc bɛ la daai. We ca ke welcome, ku we ca ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amin. Araan jam ëtënë, ɣɛn ye cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Ɣɛn Yecu Kërtho aya gam ke duluäŋdiɛ̈. Ku ɣɛn bɔ̈ Facebook nyin ye köölë, ba wɛ̈t Nhialic, ba bï rɔm kenë wek. Ɣɛn ë cï kɔn bɛ̈n nhial, go wifi go aluɔ̈i, go adhuk bï, ku bɛ̈r ba la bɛ̈n. So ɣɛn läŋ man adë ke wifi cïn kë bï rɔt bɛ looi. Because aköl kɔ̈k wifi ë kɔc luɔ̈i arëët. Yen ka can kɔɔr ba bɛ tiit arëët ke tɛkdɛ adë ke aŋiɛc bɛ tɛɛm wei. Wai Nhialic de paan nhial ayeku dhuɔ̈k lɛɛc ë thaa thok ëbɛ̈n. Wek kɔc daai ke ku jɔl a Kërëthanoi. Because Nhialic de paan nhial acïn raan lëu bï köölë tïŋ të cïn Nhialic de paan nhial. Acï pïïr. Yen Nhialic de paan nhial, yen ke wɔ gël, ku yen ke wɔ ca tïŋ kööl cït köölë. Yen ke wɔ yen mïth yoku ke cam, mïth ke pïïr, miɛth de pïïr de guɔ̈p yen ke yen wɔɔk. Ku ke ben wɔ bï mat thïn ye köölë, ë miɛth de pïïr de wëi. So acïn kë tɔ̈ kenë wɔɔk, wɔ kɔc ke piny nɔm, ku ka ya cɔl luɛɛl an aya. Aka ke kuɔi ke ka ɣɔn. Aya cɔɔl ku luɛl na raan bɛ̈n, yï bɛ̈n bï wɔ piny nɔm tënë acï këdiɛn nyiɛi. Ku ka yoku ke looi tënë pinynhom ë tom ciɛ̈t, ke yïn bï kër piɔ̈ndu looi, ku na cï thuɔɔu bɛ̈n ke yïn thou. Acïn kë nyiɛɛi kulu kulu. So kek akë, kek ayan ke nhiaar, anɔŋ kë cï Nhialic cï yen ɛn, ku luel ba share kenë kɔc, yen ka yan bï share kenë kɔc. Acïn raan dɛ̈ lë ba jäl kɔn cu dhuɔl lɛc tueŋ, ë ka ku ye bɛ̈n, ee Nhialic de pan nhial, yen ka ye kɔn dhuɔl lɛc. Ku ba raan nɔŋ kë piɛth cï luɔ̈i yïn, raanë, ee Nhialic yen ka lui through raanë, yen ka cïn la luɔ̈i kë piɛth. Ayen, alë bï dhiac ke dhuɔl lɛc, ba Nhialic de pan nhial, yen ka tɛ̈ɛ̈u tueŋ këriëëc ëbɛ̈n, yen ka dhuɔl lɛc, because të cïn en, ke ka cïn kë tɔ̈ tënë. Agut cï raan dhuɔl lɛc, të cïn Nhialic, ke kë piɛth wën cï luɔ̈i yïn acï lë bï looi. Të cïn Nhialic, ke ka cïn kë lëu ku luɔi. So, ɛn mit piɔ̈u, ɛn Nhialic de pan nhial, aya dhuɔl lɛc, në kë cïn wɔ gël wäär aköl, ku ler abï wɔ bɛ bɛ̈i köl cït köla. Alir piɛthde, ku akölde, ku köl ë köl cï juiir. Ë köl cï juiir, yïn ku ɛn buk tïŋ. Ku na cie juiir, ke cï bless, because ka ke Nhialic acïn kë cïn ca thiɛɛi. Këde Nhialic ëbɛ̈n ye looi ë yï naŋ athiɛɛi. So ëköölë, ë kööl cï thiɛɛi, cï thiɛɛi ënɔŋ wɔɔk. So cath thïn na thiɛɛi. Acïn tëde ba bɛ lueel ku lueel ëlë, na nɔŋ kë cɔk yïn bɛ geer nɔm ku kɔɔr bï laar tënë ku leri tënë, këdun gam cath ya thiɛɛi cï Nhialic cïn ëköölë, cïn ëköölë thiɛɛi, ciɛth thïn thïn. Ba lueel ëköölë, ëkööl cï Nhialic thiɛɛi, an bï piɔ̈u miɛr thïn. Acɔl naŋ kɔ̈k la bɛ̈n, kɔɔr kë bï miɛr piɔ̈udu bï nyaai, këdun gam. So kë thiinë, ë ciɛ̈t kë cie lɔ̈ŋ, but kek aka, aya ke dɔc lueel tueŋ, ba ke share kenë week. Ke ɣɛn anɔŋ din kaar ba Nhialic piɔ̈ɔ̈ny tënë, ku buk jäl lɔ ë ka kuɔn kɔɔr ben wɔ ke jam thïn. Ë dinë, na tɔ̈ ŋadï kenë yïn, na tɔ̈ diɛɛr ke duɔ̈ɔ̈r kenë yïn, ke dit 16. Ë dit 16. Lakin buɔk ke wäär cï ke bɛ ya wäär ë, ake ŋɛi bɛ ya different nɔŋ, ŋɛi bɛ ya different buɔk kɔ̈k ke. Lakin nɔŋ en tënë ë dit 16. Ë jam ëlë, ye waŋɔn ë du bäny, ye waŋɔn ë du bäny, ë du bäny, ŋaar wɔ në ɣɛɛrdu yic ku cath wɔ, ŋaar wɔ të piɛth de ɣɛɛr, ye wɔ thiöŋ në dɔ̈ɔ̈rdu bäny, ye wɔ thiöŋ në dɔ̈ɔ̈rdu bäny, në dɔ̈ɔ̈rdu bäny, thiäŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në dɔ̈ɔ̈rdu bäny ku mat wɔ, wɔ cï thiëi në dhɔl kërɛɛc, ye wɔ thiöŋ në nhiëërdu bäny, ye wɔ thiöŋ në nhiëërdu bäny, në nhiëërdu bäny, thiöŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në nhiëërdu bäny ku bär jɔp wɔ, nhiëër ku lɛc ku thiëi ku riëëu, ye wɔ thiöŋ në gɛm adöt, ye wɔ thiöŋ në gɛm adöt, në gɛm adöt, thiäŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në riɛl de gɛm ku nyuäth wɔ, bär ba nyuäth amɛl ku bäny, ye wɔ kony në rɛɛc ya, ye wɔ kony në rɛɛc ya, du rïth ya, kɔc cï piɔ̈u ku mïït wɔ bei wɔ cï mat në joth, wɔ cï rek në yïn kërɛɛc, ye wɔ piööny në wɛ̈ɛ̈tdu bäny, ye wɔ piööny në wɛ̈ɛ̈tdu bäny, në wɛ̈ɛ̈tdu bäny, piööc wɔ në wɛ̈ɛ̈tdu bäny, buk tiaam në nyic, nyuɔ̈th wɔk në wɛ̈ɛ̈tdu bäny. Du wɔ cɔk ye tiaam në rɛɛc, du wɔ cɔk ye tiaam në rɛɛc, ye tiaam në rɛɛc. Rɛɛc de run ye min ke yï yen aɣɛɛt ke wɔ, yen wɔ riɛɛt de tiam de rɛɛc. Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik, Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik, ku Jɔŋ Lajik. Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik ke ka, Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik ke ka mɛt ke lɛc de yum de piɔ̈u athɛɛr. Hallelujah, praise the Lord. Wɔ cï Nhialic da cuk piɔ̈ɔ̈ny. Nhialic de pan nhial aye piɔ̈ɔ̈ny, ku aye kɛ̈ɛ̈t, ku piɛthken cï ke looi, ka ye ke luɔ̈i wɔɔk, Awär ka yeku ke luɔi en. So he deserve bï piɔ̈ɔ̈ny. We ca ke leec, ku we ca ke loor, we kɔc cï bɛ̈n, wa wut ke Nhialic cï bɛ̈n, ba bï daai ë tënë, ë wɛ̈t de Nhialic, bu wɛ̈t de Nhialic, bu bï rɔm kenë week. Kan kën guɔ lɔ ŋadï dɛ yic, ë wëët dɛ yic. Nɔŋ ka kaar ban ke rɔt miëth, ku ka ke advice nɔŋ wɔɔk wɔdhia. Ɛn wäär, ɛn ë cï riaar. Wɔk ë cï lɔ Tennessee. Na jëlku lɔ bɛ̈n, ke wɔ jëlku bɛ̈n ku kɛ̈ɛ̈c ku tër ë lɔ̈ŋ. Na jëlku lɔ̈ŋ, ke raan bɔ̈, piny ë cï a wakɔ̈u ke cït thaa 10:30, thaa 11. Wɔ kääc, go raan go bɛ̈n. Lueel ë ca nhial tïŋ. Alueel lɛ cïïr, ë cïïr ë ka röth rei. Ku jɔlku ye tïŋ ku kën anyiɛɛi, ca tääu Facebook de nyin. Ana de ke cïïr abï röth rei. Abï röth tääu ë lanyic, abï tɔ̈ lanyic ëlä. Wɔ jɔlku ye liec ku nhial ëlä. Ke be reer jël jam röt dït. Jël lueel kuɔc ke kënë. Alueel kuɔc ke man ade ke ye ŋadë, cït. Ë cïn ë thök piny. Ku ye tïŋ ku nyin, raan acï nyin riɛɛt, goku lɔ buk gäi. Goku nyic man ade ke raanë anɔŋ ke cï piɛth. Goku wɔ thok deer, goku wɔ thok deer wɔdhia. Të wën cïn wɔ thok deer go jäl. Kë yɛn ë kënë lueel we mïth akɛckuɔ. Thök ke piny nɔm, ku kakë thök ke piny nɔm, aye kɔc kɔ̈k aye ke ke kuɔc lööm. Anɔŋ raan ë cï jam ɣɔn tënë yök kɔc, ku lueel lë piny nɔm ka bï thök, go kɔc yiɛn date, kɔc yiɛn kööl ben thök, ku run ben thök. Go kɔc kɔ̈k, gokï riɔ̈ɔ̈c arëët, gokï lɔ bï röt nɔ̈k. Kɔc aa röt bï nɔ̈k ë tënë America. Na ɣɔn ke ber raan dɛ̈ ber ba looi, ku lueel piny nɔm ë thök, ku ler ku cɔl kɔcken ë mat kenë yen, ë lɔ̈ŋ kenë yen, ku näk röth. Ku anɔŋ raan dɛ̈ ca yɔ̈ɔ̈k yadä, alueel kënë loi rɔt Kakuma ɣɔn, ajäl kuc man yen yiic ku man cïn yiic. Alueel ke cï lueel piny nɔm abï thök ye köölë, date ë cï tääu cie man nhial. Alueel ku ka nɔŋ kaat ke ye ke tëë. Kaat ke ye ke tëë. Alueel go la lueel ku lueel ake kaatkë, ake kaat nɔŋ ke ye cɔl 666. Ka lueel yen ke të na tɔ̈ kenë yïn ë nimrɔ, ke yïn këdäŋ ë cïn jɔŋ rac ënɔŋ yïn. Ku na tɔ̈ kenë yïn, ke yïn lɔ many aber. Ku ka lueel cï kɔc bï miööt ku kat kɔc. Lueel anɔŋ kɔc cï bï jäl, ku lueel ke cï kör ë kaat. Ku ke nɔŋ raan dɛn, nɔŋ këden cï ja bï juak thïn, alueel go nyande jël nɔm la tɔ̈ɔ̈i, go lɔ bär lɛ̈th ke rɛ̈t. So, ë kë yɛn kënë lueel, akɔɔr buk ya careful. Akɔɔr buk ya careful, ë cï rɔt, acïn Paulo, acïn wɔ yen ŋadï, cïn wɔ lɛ̈k. Atɔ̈ cït ke Thessalonica de rou. Akuɔc man yen cök dït rou bɛ̈n akuën en. Kɔc ke cï röt math, man ade ke Yecu ë bɛ̈n, rapture ë bɛ̈n, Yecu ë bɛ̈n, ku ke kɔc jɔr. Ku ke kënë, kɔc ke cï döŋ, kɔc acï kɔc bï piŋ ya, go kɔc nïïm duɔ̈l liääp. Ayen, alɔ kɔc kɔ̈k, cïn kɔc kën kɔc bï ya pur, ku päl puɔ̈r. So, kek käkkä aye kɔc riääc. Aa kɔc riääc, të cïn ye piŋ man adë, ke kööl ciëën ë thiɔ̈k bï bɛ̈n, Yecu Kërtho ë thiɔ̈k bï bɛ̈n, bï kɔckë bï jɔr. Ee yic jik, Yecu Kërtho ë cï wɔ yiɛ̈n cïït, ë wɔ yiɛ̈n cïït. Ku ke cïït ke luel na cï kek aa bï kööl ciëën abï nyuɔɔth. So ke cïït kä, kek aa jiɛɛm kɔc ke arëët. Ku kɔc kɔ̈k abï tɔ̈ manë, ku ka bï tɔ̈ ke bï nhïïm la tɔɔi kɔc kuny Nhialic. Ku ë social media ka kën la thïn manë der athok. Lakin na ë kööl le rin thïn ku le jam thïn ka bï rac. Kɔc aa nhïïm dɔc liääp, ku dɔc kɔc riɔ̈ɔ̈c. But ënɔŋ wɔk, wɔk Kërthanoi, wɔ cï lɔ buk riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï lɔ buk riɔ̈ɔ̈c because aŋicku man adë, të cï Nhialic gam, ke yïn raan töŋ kɔ̈k bï ke jɔr, të le en Yecu Kërtho, të le en bɛ̈n. Yïn raan kɔ̈k bï ke jɔr, ku yïn bï la paan nhial. So, ke cïn kë bï ca diɛɛr, ku acïn kë bï nɔm la tɔɔi aliu. Raan gäk ke jam, ku ke Nhialic de paan nhial yen ke nyic en. Yen ke nyic en ëkööl ciëën bï bɛ̈n na. Yen ke thiin kaar ba rɔm kenë we, ë Bible, yen ke bï kɔc kony. Yen ke bï në nyic bï dhap yeŋö loi rɔt. Ku na kuc Bible, ku ye piŋ, cï man yen kɔc ë lueel, ë ke bï nuaan ë piŋ. Ku ke yïn bï riɔ̈ɔ̈c. Ku ke piɛth kun, ka kun ke kɔɔr ba ke looi, tɛkde ka cï ke ber ba looi. So yen ke kaar ba rɔm kenë wek. De thiin de kaar ba rɔm kenë wek ya, ë social media. Wɔk, Nhialic de paan nhial, ë wɔ jɔr wɔ Junubin ku ke wɔ bɛ̈i ɣɔn piɛth. Kɔc juëc ku wɔk atɔ̈ ɣɔn piɛth. Ku kë jɔr en wɔk ë rɛɛc cïn panda riääk. Yen ke bï en wɔk, ë ke ɣɔn cït kaka, bï wɔ bï kuany nhïïm. Can ke ɣɔn kä, aye ɣɔn piɛth, alë bïn ke pïïr, ku ka lë bïn ke luɔidu looi, të yïn raan kɔɔr ba luui, ke yïn luui, yïn raan kɔɔr ba lɔ thukul, yïn lɔ thukul, ku dhiackïn nyic Nhialicdun bï yïn. Ɣɔn Juda, pan Juda ye cï riääk. Go Nhialic go Judai, go Judai kɔ̈k abï thou. Ku kɔ̈k acï ke bï jɔr. Ku leer kek Babilon. Kɔ̈k acï ke bï la kuany nhïïm të piɛth arëët. Cï ke bï la tääu pan melik. Cï man yï Daniel, ku yï Micek, ku yï Abednego. Acï ke bï la tääu pan melik. Ku rëër ke pan melik. Ku kɔc kɔ̈k acï ke bï laar, ku lek tääu wëër yɔu të piɛth. Ku yöök keek, lueel ëtënë, rɛ̈ɛ̈r ke thïn. Alueel lë, we bï rëër thïn for a while. Alueel, puɔ̈r ke rap kuɔn, puɔ̈r ke duŋ kuɔn, ku piɛ̈ɛ̈rkë ku camkë. Ca ke wɛ̈t kuɔn thik, ku ca ke nyïïr kuɔn thiakë, ku dhiëthkë mïthkuɔn, rɛ̈ɛ̈rkë tënë. Acï ke la tääu, cï ke la kuany nhïïm të piɛth. Ku yöök keek ku lueel lë, yakë dɔ̈ɔ̈r ë paanë, yakë lɔ̈ŋ ë dɔ̈ɔ̈r ë paanë. Ku yakë dɔ̈ɔ̈r ë paanë, yakë kɔɔr ya. Yen ke cɔ̈kda. Nhialic de paan nhial, wäär cïn panda riääk. go wɔ jɔr. Ku bï wɔɔk të cït man America, ku leer kɔc kɔ̈k të cït man Australia, ku leer kɔc kɔ̈k të cït man Europe. Ku kɔc kɔ̈k ala ɣɔn piɛth kɔ̈k. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ yï Kenya, yï, ë wɔ jɔr. Ku yeŋö looi yen kënë? Ee nhiɛɛr, nhiɛɛr yen wɔɔk. Yen ke bï yen wɔɔk ke bɛ̈i ke yiic. Acuk bɛ̈n ke bɛ̈i ke yiic, ke bɛ̈n ku kɛn wɔ piny ya. Wɔ cï ke loor, kɔc ke bɛ̈i ke awɔ loor. Ɣɔn bï mïthkuɔ, go ke loor arëët. Yen ke cök ke ɣɔn cï lɔ Australia. Go ke loor arëët, ku ke luɔi de Nhialic. Ë dï cï bɛ̈n ku cuɛr ke wɔ piny, ku yek wɔ yɔŋ, ku cï kabarda bï. But ë luɔi Nhialic, yen ka cïn ke wɔɔk bï loor. Kë kaar ba jäl lueel, an cï bɛ ya daai ënɔŋ ka ca ke bɛ ya tïŋ social media nyin, yï Facebook nyin, ke bɛ̈ny ë paanë alɛ̈ɛ̈të, aye kɔc kuɔ ye ke lar, ku ka ye ke jam, ku akuma ë paanë aye lar, ku ka ye kuɔ jam. Ë kënë aban käŋ ke röl lueel thïn. Na tɔ̈ Facebook nyin ku social media, ku ye jam kärac, ku ye akuma ë paanë ye lar. Na ye kööl leer yïn kör luɔi, excuse me, na ye kööl leer yïn kör luɔi, kɔc ke paanë aa very smart arëët, ku kɔc ë rac smart, duɔ̈kkë tïŋ wä ya. Aa ke thok der, but anyic käŋ. A lɔ kör luɔi, ke ka lɔ lɔ ë social media du nyin. A lɔ Facebook du nyin. A lɔ social media du nyin ëbën bï tïŋ ye raan yïndë. Ku kënë acie lueth, acuɔ lɛ̈k week, ee yic. Ku na lek social media du yök, ke ye kë cï thiäŋ ë lɛ̈r, ku yïn man kɔc ke paanë, ku ka ye ke kuɔc jam, ku kënë ëbën, ke keek tɛkdɛ ka cï yïn luɔi. Yen ke kaar ba rɔm kenë week. Adɛ ka cï yïn luɔi. Ku yïn la gäi, yeŋö cïn ke yïn yen luɔi? Ku yïn raan qualify, but acï yïn luɔi. Ku acï lëk yïn, but ee kë cï la tïŋ. So akɔɔr bu ya careful. Ë wël yöku ke lueel social media nyin. Ku bu ya careful. Man adë ke Nhialic de pan nhial, yen ke bï wɔɔk ë paanë. Ku na berku bɛ̈n, ku berku röt wɛlkë, ku berku cie ye appreciate, ke ke piɛth cï Nhialic looi, yen ke cuk bɛ wɛl wɔ kɔ̈th. But yok Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc ë thaa thok ëbɛ̈n, ë kë cï looi. Cɔk käŋ bɛ rac, nɔŋ en kë cï guɔ rac nɔŋ yïn, ke yïn dhuɔ̈k nɔŋ Nhialic. Ku thiëc bï yï kony. Nhialic de pan nhial ë mïth ke Juda ɣɔn cï lɔ, ŋadï, cï ke laar Babilon, mïthken abï la dhuk. Acan kɔc abï la tɔ̈ tëtï run ke 70. Mïthken abï dhuk. Acï ke bï dhuk nhïïm, yen ke dhuk ë nhïïm. So akɔɔr bu tɔ̈ kenë Nhialicda. Bu Nhialicda dhiac ke yok door. Nhialic bï wɔɔk, ku bu dhiac ke yok dhuɔ̈k alɛɛc. Ago na ye miäk la panda dik, ke bu wɔ dhuk nhïïm. Ke bu wɔ dhuk nhïïm yen Nhialic pïïr. Yen ke kaar ba mar kenë week, kak social media, bu nyïn a tiit, ë ka yoku ke laar bï, ku ka yoku ke lueel about these people. Ku ka ye kɔc kɔ̈k lueel, well, an citizen, ku ka cïn ke lëu ke bï luɔi wɔɔk. Ya lööŋ ke kɔc ke piny nɔm aye ke waar. Kɔɔr ba nyic. Lööŋ acie col tëden. Ee Nhialic de pan nhial yen ka na cï mat kenë kɔc, yen ke cie ka ke waar. But lööŋ ke kɔc ke piny nɔm aa ka ye ke waar, thaa thok ëbɛ̈n. So yes, kɔc ke paan aa kuany lööŋ cök, ku ka kony kɔc cï bɛ̈n ëtënë, ku ka kony kɔc, but alë bï lööŋken waar at any time, ku kuanykë lööŋken cök. So wɔɔk, wɔ bï wɔ piɔ̈ɔ̈th wai piny, ku buk cieŋ apiɛth, cï mïth ke Judai ɣɔn cï Nhialic ke yɔ̈ɔ̈k, nyuɔɔckë tënë ku rɛɛrkë ku puɔɔrkë, ku camkë ku thiëëkkë ku dhiëëthkë. Ku yakë löŋ de paanë yakë theek. Yen ke thiin kaar ba share kenë wek. Na jɔlku lɔ Bible da yic, a jɔlku lɔ Bible da yic, ke ben wɔ röt miëth ye köölë. Bible dɛn ben wɔ röt miëth, atɔ̈, an cï Bible ke rou aca ke kuany. Tök atɔ̈ buŋ Lëk Thɛɛr, Lëk Thɛɛr buŋ Yithaya. Yithaya cök dïïtë 5. Ciëër abuk gɔl cök 1, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë dhetem. Ku lɔku cök 8, kë thiin cök 8, ku kë thiin cök 9. Ku lɔku kɔ̈ɔ̈c, ku lɔku bɛ̈n ë buŋ Lëk Jot yic. Lëk Jot, këdɛn ben wɔ röt miëth atɔ̈ buŋ Jɔn. Jɔn cï thiëëc, cök dïïtë 15. Ciëër abuk gɔl cök thiin 1, agut cï 13. Acït ke ke bɛ̈r, but ë wɛ̈t ë Nhialic. So, aba kɔn gɔl, aba kɔn kueen Lëk Thɛɛr. Yen ka bän kɔn kueen. Ku ka nyicku Lëk Thɛɛr ënɔŋ wɔɔk panda, Lëk Thɛɛr akënë waar yic ëbɛ̈n. Ku tënë, të ba kueen tënë akënë waar yic. So, ca them ë thoŋ Padaŋ ke nɔŋ të thiin cï duɔ̈ɔ̈r ala waac kenë ɛn. So, an cï translation aca looi ë cök tök, ku cök kä aban ke jäl bɛ ala thïn. So, na tɔ̈ Bible kenë yïn, kenë ka. Na liu Bible kenë yïn, ke nɔŋ raan UN. Aliu Bible kenë yïn, ke yïn ba kuany cök. Din de dom tim, të cïn thoŋ Padaŋ aluel thïn. Ku I encourage you yada, ba la kueen thoŋ Liŋglith. Can aber ba kueen thoŋ Liŋglith, ber kueen thoŋ Jiëŋ, ku ber buŋ të la kueen, la dït arëët. Ɛn bï këdiɛ̈n nhiaar ke dït, din de nhiɛɛr. Këdiɛ̈n nhiaar ë nɔŋ dom, ë nɔŋ dom abiɛi në kuur nɔm të ye nyiɛc luɔ. Ë cök tök kënë. Ë dom puur, ku nyiɛɛi kuɔɔth, ku kur thïn, ku com tim. Ku lui yic kat, ku lui yic kat, lui dom, lui yic kan bɛ̈ɛ̈r dït arëët, kan ë ye tiit. Adhuɔ̈m wec. Ben ë adhuɔ̈m wec bï yen miäu dhiim. Aluel ago tim. Go tim tiit bï luɔ. Go tim tiit bï luɔ. Aluel ago tim luɔ ë luɔ roor. Go abiɛi luɔ në kërac. Cï Bɛ̈ny acï jal lueel ë mɛ̈thcä. Jälkë luk lu në kaamdiɛ̈. Cï jal lueel ëmënë, alueel ku ëmɛɛn mɛ̈thcä, luɔ̈kkë ɣa, luɔ̈kkë. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ë Jeruthalem ku Juda, tiɛŋkë awäc kaamdiɛ̈, wädomdiɛ̈. Acï jal lueel ë luɔ̈kkë, luɔ̈kkë ɣɛn, luɔ̈kkë an lu. Yen acï jal lueel tënë ku lueel ëmɛɛn, mɛ̈thcä, luɔ̈kkë. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ë Jeruthalem ku Judai, tiɛŋkë awäc ë kaamdiɛ̈, wɔ domdiɛ̈n ë tim. Acï jal lueel tënë, jɔ lueel ëlä, nɔŋ kë ca wuɔ̈ɔ̈c, nɔŋ kë ca wuɔ̈ɔ̈c ke kën luɔ̈i yen, nɔŋ kë ca wuɔ̈ɔ̈c ke kën luɔ̈i yen. Yeŋö cɔl yen lok në kërac? Yeŋö cɔl yen lok në kërac? Ɣɛn kën com ë këpiɛth. Ɣɛn kën com ë këpiɛth. Cï Nhialic acï jal lueel kë ba looi, kë ba luɔ̈i domdiɛ̈n abiɛi ë kë. Ɣɛn bï päny can ë geeu nyaai. Ɣɛn bï päny can ë geeu nyaai, ku thuɔ̈ɔ̈r päny piny, ku thuɔ̈ɔ̈r päny wäär can ë gël piny. Ku ca ciɛm, ku ca ciɛm ë läi roor ku dumkë, ku ca ciɛm läi roor ku dumkë. Ɣɛn bï wäl ca cil, ɣɛn bï wäl ca cil thïn. Ɣɛn cï tim bï guaar kɔ̈u. Ɣɛn cï tim bï dim kɔ̈u. Ku ca ke pur, ku ca ke pur thar. Ku ɣɛn bï wäl, ku ɣɛn bï wäl, So, ëtënë ë ca them ba luɔi translate ëtënë, but kë rɔt bɛ lëu, lakin a jam alä ke ka bï rɔt lëu. Ë ya lɔ kë luɔi translate ë thoŋ Padaŋ. But cï man kënë en rɔt piŋ piɛth ëtënë, aba them, aba dhil kueen thoŋ Liŋgelith. Aba dhil kueen thoŋ Liŋgelith. So that is Isaiah 5. Isaiah 5 aluel, "Let me sing for my beloved my love song concerning his vineyard. My beloved has a vineyard on a very fertile hill. He dug it and cleared it of stones and planted it with choice vines. He built a watchtower in the midst of it and hewed out a wine vat in it. And he looked for it to yield grapes, but it yielded wild grapes. And now, O inhabitants of Jerusalem and men of Judah, judge between me and my vineyard. What more was there to do for my vineyard that I have not done in it? When I looked for it to yield grapes, why did it yield wild grapes? And now I will tell you what I will do to my vineyard. I will remove its hedge, and it shall be devoured. I will break down its wall, and it shall be trampled down. I will make it a waste. It shall not be pruned or hoed, and berries and thorns shall grow up. I will also command the clouds that they rain no rain upon it. So, ca kuen thoŋ Liŋlith, ë rɔt dhil piŋ ënɔŋ kɔc juëc. Ku ca lueel nia, wɔ bï jäl lɔ cï Nhialic de paan nhial, abu jäl piŋ yeŋu ye luɔi rac, yen ke cök bɛ̈r. Acï jäl lueel tënë ë cök bɛ̈r, aba dhiac ke kuen thoŋ Liŋlith. Alueel, woe to those who join house to house, who add field to field until there is no more room, and you are made to dwell alone in the midst of the land. Acï bɛ lueel cök 11. Acï lueel, woe to those who rise early in the morning, that they may run after a strong drink, who tarry late into the evening, as wine inflame them. So, acu piŋ tënë thoŋ Liŋlith, të thoŋ Jiëŋ tënë bɛ dhuk thïn tënë, acï bɛ lueel tënë, lueel amo në wek kɔc ë ɣööt ku dum ɣɔɔc, ku matkë ke në kakuɔn thɛɛr yiic. Ë nïn bɔ̈ yic, acïn piny bï döŋ, të bï raan däŋ bɛ leer. Ë keek abï nyaai piny, abï nyaai piny, piny ke ke cieŋ ëtɛ̈ɛ̈n kapɛc, abï ke nyaai. And then number 11, alueel, amou në kɔc ë röt jɔt miäkduur, ke ke lɔ dek ë mɔ̈u tuc. Ku ruukë ke ke dek abï piny dït, abï mɔ̈u tuc, abï mɔ̈u ke tuöc, abï mɔ̈u ke tuöc cït many dɛ̈p. So, buŋ lëk thɛɛr kënë, aca nuan määth, but aca la kueen thoŋ Liŋlith, so that I hope that ku ka ya nhiaar yadë, ba bɛ la kueen. Because anɔŋ ke kuɛn en, acan bï lɔ wɔ nhïïm apiɛth. Na jɔlku la bɛ̈n lëk jöt, wɔ bï jal lɔ lëk jöt yic. Lëk jöt ë buŋ Jɔn, ë buŋ Jɔn, Jɔn cök dïït 15, ciɛɛr abuk gɔl cök 1, agut cï 13. Alueel Yecu Kërtho, alueel Bible ë Yecu ka jam, alueel ɛn ya bïny yic. Ku Awä ë wun ë dom. Këër ëbɛ̈n ye tɔ̈ në akɔ̈u, ku cï ye luɔk, aye nyaai. Ku këër ëbɛ̈n ye luɔk, aye dim kɔ̈u, bï bɛr ya luɔk. We cï thöl në dim kɔ̈th, në wɛ̈t ca lɛ̈k we. Yakë tɔ̈ në ayic, ku ɛn we yic. Acït man cï këër luɔk në guɔ̈pde, të cïn ye tɔ̈ në abïny yic. Yen ke cɔɔk cï we ye lëu, të cï wek ye tɔ̈ në ayic. Ɛn ya bïny, ku we ye këër. Raan ye tɔ̈ në ayic, ku ɛn ye yic, ye raanë ë luɔk arëët. Ë luɔk arëët. Të ye wek tɔ̈, të cïn a, ë ka cïn kë yakë lëu në luɔi. Na cï raan ye tɔ̈ na yic, ee ke ye cuat wei cï këër, ku ye yom, ku kuany keek, ku cuɛt ke mɛɛc nyopkë. Na yak tɔ̈ na yic, ku ye wël cï tɔ̈ në weyiic, ke we bï këdë aa thiic ëbën, ke yak kɔɔr, ku abï ya luɔ̈i we. Ye kënë acï a Wä nhom, në ye wek luɔk, në ye wek luɔk. Ku we bï ya kɔc ciëk piööcë ke në ye kënë. Acït man cï Awä a nhiaar, acït man cï Awä a ya nhiaar, yen ke cöök cän we ya nhiaar. Yak cieŋ në nhiëërdiɛ̈ yic. Na yak cieŋ, na yak lööŋ cä muk, ke we bï ya tɔ̈ në nhiëërdiɛ̈ yic. Acït man mɔ̈k ɛn lööŋ ke Awä, ku ya tɔ̈ në nhiëërde yic. Ke kakë acä ke lɛ̈k we, bï yumdiɛ̈n de piɔ̈u bï ya tɔ̈ në weyiic, ku bï yumduɔ̈n de piɔ̈u bï ya dït. Löŋdiɛ̈ ke, ya yak röt nhiaar cï man yɛn we nhiaar. Acïn nhiëër dït wär ye, acïn nhiëër dït wär ye kënë. Në raan ëbën, bï raan wei ke puɔ̈l në mɛ̈thke. So, wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, ë kënë wɛ̈t Nhialic, ë kënë ë rɔt kueen apiɛth, thank goodness. Acuk piŋ ë ke lueel Bible. Bible alueel ë buk luɔk. Alueel Bible ë buk luɔk, ku yen ke ben wɔ jam thïn ye köölë. Anɔŋ luɔk piɛth, ku ke nɔŋ luɔk rac, ku abuk piŋ alë. Ku luɔk yeŋö, ku yeŋö yen Nhialic akɔɔr buk luɔk. Ku yeŋö rɔt looi të cïn luɔk piɛth. Ku yeŋö rɔt looi të kën yïn luɔk piɛth. Ke kakë, ke ka kɔɔr ben Nhialic, ke ka le Nhialic de pan nhial ke wɔɔk. Ë lëk thɛɛr ni acuk piŋ. Aba ke luɔi summarize, ku ba jal lɔ small details. Ee Yakoba, yen ke ŋadï, ë dom. Yithaya ka jël jam, man adë ke ake din nhiɛɛr. Yen dom, din raan nhiɛɛr, ku nhiɛɛr domde. So, wën Nhialic de pan nhial ka jam alueel ë dom, acï kɔn puuric. Acïn kuɔɔth nyaai thïn, ku ka cïn ajiëër ake nyaai thïn. Abï döŋ tiɔm piɛth, bï döŋ ke ye dom piɛth arëët. Ee ku ber ba yen yic kat, të yen ye tiit. So nɔŋ protection. Ku jɔ lɔ bï pul bï jäl bɛ wei. Tër, cï Bible lueel, pul wine press. Aku jël kɔ̈th jël com. Kɔ̈th piɛth. Ku jël tiit bï jäl ciel ku bï luɔk. Na wën, le bɛ̈n ku tïŋ, go yök kë cï luɔk, but acï yök kë cï luɔk, luɔk rac. Go jäl lueel ku lueel ëlä, an kën kɔ̈th piɛth com wäär, yeŋö cïn a la luɔk, ë luɔk rökë. Jël lueel, jälkë luk looida. Jälkë luk looida. Cï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, ana de ke dom ë Israel. Ku abiɛi cï com ë Juda. Ku ka cïn käke ëbɛ̈n, acïn kë kën looi ke ye këpiɛth. Cï jäl bï lueel yeŋö, dɛ kën looi, ke kën looi kɔ̈u. Yen ë Juda la ciël, yen la luɔɔk ë luɔɔk. Nhialic ë piɔ̈u jäl riääk. Ku jël punishment, jël lueel ë Juda ka bï riɔ̈ɔ̈k. Kë wäär yen ë kony, ku kë wäär yen ke kony ë piɛth. Ku cïn kërɛɛc bɔ̈ nɔŋ keek, alueel ka bï nyaai. Bäny abï ke thuɔɔr piny, ku acï ke ber kony. Ku acï Bible acï jäl lɛ̈k wɔ ke luɔɔk cïn ke luɔɔk. Abï ya lɔ ya greedy, wäth. Acïn ŋɛk ke dum, ke kɔc bï ya lɔ lööm, ku mɛr ke dum keni, ku ɣööt lööm keek. Lɔ kɔc, lek kɔc yɔŋ. Raan bï rɔ thiöŋ, they became greedy, abɛ̈n ke cï wäth. Ku kuɔn bï la dhuk thïn, ala ba ke lueel apiɛth in details. Ku jël a lueel kɔc aa dek miäu arëët. Miäu, ka ye pany miäu duur ca piŋ ne. Ku ye miäu yen le kɔɔr. Ku le dek miɛn kec. Ku abï la bɛ̈n thïn in details. So kënë yen ke luɔk rac. Na loku bɛ̈n ë buŋ Jɔn. So acuk piŋ në man adë, ke abiny or abiɛi ë com. Ku dom ë dom piɛth, ku dom en ë dom Nhialic. So yen ë këriëëc ëbɛ̈n acï looi ke perfect. Aberku la bɛ̈n ë lëk jötëc, cï man wäär can ë lueel Yecu Kërtho, aka ke tɔ̈ lëk thɛɛr yic, ka ye ke bɛ̈i lëk jötëc. Acan wɔk wäär thɛɛr, wa ke kuc ɣɔn thɛɛr, ë mïth ke Itharel ke ka ke nyic wɛ̈t de Nhialic. Na ye wäär le bɛ̈n, yen Yecu Kërtho, go wɛ̈t de Nhialic go la bɛ̈i nɔŋ wɔk. So yen acï jäl lɛ̈k wɔk, alueel lɛ yen, yen ka ya abiny. Ku abiny ë yen ë tim ënë. Ku lueel awä, yen ke raan ë dom. Alueel ke yen ke tim, aye ŋadï, aye këdäŋ, aye dim, aye kër, aye dim. Yen ke kër dim. Ku jël lueel wek, yïn ku ɛn, wɔ ye kër. Ku jël lueel kër yen ke luɔk. So, acï jäl lueel ku lueel ëlä, akɔɔr buk tɔ̈ në yeyic. Ku na tɔ̈ku yeyic, ku cï lok, ke yïn teem wei. Ke lueel a kër a teem wei. So kër ë yïn aba ya lueel ya, back and forth. Ke kër, ke wun a teem kër piny. Ku na cï kër teem piny, ke ka lɔ riau or la biɔŋ, ku le nyou. Ku na ye kër ye luɔk, ë ka ye wun, ë ye dim, ë ye looi, de piɛth bï a lɔ ke juɛɛk, ku bï a lɔ ke lok. Cï jäl lueel ku lueel lɛ ke cïn raan lë bï luɔk. Acïn raan, acïn kër lë bï luɔk të cïn tim. So cï jäl lueel ke cïn raan lë bï luɔk të cïn en. Cï jäl lɛ̈k wɔk yadäŋ, ë ka nɔŋ benefit. Anɔŋ benefit ënɔŋ kɔc ë luɔk. Ë kɔc ë luɔk, of course, ë keek abï naŋ pïïr athɛɛr. And then ke kɔc ë luɔk, luel ke ye ke thiic ëbɛ̈n, abï a yiɛ̈n keek. Ku ke ka kënë cuk ke piŋ tënë ka. So kënë yen ke summary. Yen ke summary, ë ke cök, ë ke le Bible wɔɔk. Nhialic de pan nhial, man yen ye Yakoba, wun Yecu Kritho. Mïth ke Itharel aake tɔ̈ të rac. Ɣɔn cïn ke lööm ke, aake cï ke looi ke ya luɛɛk. Aka ke tɔ̈ të rac. Go Nhialic go bɛ̈n bï ku jɔrkë. Kueny yic luɛɛk. Atɔ̈ kë yïn ya luaak ke cïn kë piath ënɔŋ yïn. Ee kë ye lɛ̈k yïn ëbɛ̈n, yïn lɔ ba ciɛ̈t kë yïn cï nɔm, nɔmdu aliu. Ee kë ye raan cï lɛ̈k yïn, yen ke yïn luui. Yïn tɔ̈ kë yïn ye thura abac. Nɔmdu aliu acï lui. Ee kë ye lɛ̈k yïn, ë master, yen ke ye looi. Cɔk yɔ̈ɔ̈k ku luel tem rör, kë yïn tem rör. So luɛɛk acï piɛth. Nhialic de pan nhial, ë mïth ke Itharel acï ke bï la bɛ̈ɛ̈i bei ye luɛɛk yic. Ku bï ke panɔm tɔ̈ ke thïn ëmënë. Ë panɔm ë nɔŋ yic kɔc ka tɛɛr. Ku kɔc ka tɛɛr acie toma kɔc ka tɛɛr cï manden ter wɔ kënë cumal. Okay, kɔc ka tɛɛr ku ya ye kɔc ai spirit realm. Aka ke tiip. Ë teer de tiip. Ku ka ke kɔc rac, ku ai lui kärac, ku acï Nhialic acï ke jac, acï ke luɔ̈u wei, acï ke kum. Go lɔ ku nyiɛɛi keek. Cuk ke nyaai, ku tɛ̈ɛ̈u mïth ke Itharel thïn. Ku ye ke jäl kony. So acï ke jäl protect. Ku jël ke yiën lööm, ke go ke yiën lööm ɣɔn. Bï ke lööm ke bï ke kuany cök. Agokï ciel apiɛth. Agokï cath apiɛth. Cï bï bɛ rac cï ke kɔc wën cï ke la nyaai ë panɔm yic. So aake yiën lööm ben ke ke cath thïn. Na cï ke jäl a tääu panɔm yic, ke ka ke cï jäl bɛ la yiën ya. Jälkï bɛ la luui ë ka ke piɔ̈ɔ̈thken. Jälkï bɛ ya la luui kärac. Ku aake bï Nhialic ke, acan bï ke kony. Bï ke kony ë rɛɛc yic, bï ke nyaai ë rɛɛc yic. Rɛɛc yen kɔc la many aber. Ku bï ke bɛ̈i ciɛɛŋ piɛth. Ku bï cieŋ apiɛth, ku bï la pan nhial, bï la cieŋ kenë yen. So yen ke kë cuk tïŋ ëtënë, dom den cï com, ku dom ë bï kuɔ̈c la luɔɔ. Kuɔn cïn kuɔ̈c la luɔɔ, ku luɔɔ në acuk ke piŋ. Miɔl ë miäu yak piŋ ëtɛ̈ɛ̈në, ë tom ciɛ̈r ke ye ke cïn ë cök. Ë ciɛ̈r ke raan cï miɔl ku ka cïn të looi ye thïn, but miɔl en ke ni ca piŋ. It's a bad fruit. Ë luɔɔ rac. Acan anɔŋ kärɛc röt la looi. Të cïn miɔl, kɔc kɔ̈k na cï miɔl, ɛn kɔc ke luui kärac. Yïn lɔ ba raan lar, yïn lɔ ba raan nɔ̈k, alɔ ben moc tik nɔ̈k, ke cïn kë cï tik looi. Alɔ bïn lɔ kör. You know, anɔŋ, maybe it will make you ba lɔ kör ku ba lɔ luui kärac. Ë kënë, ë rɛɛc aye bɛ̈i, ku ke rɛɛc ajik. Wa yen ca wa thin lɔ thïn, and they control you. A yïn lɔ ŋadi, a yïn lɔ control. Cï man ɣɔn cïn wɔ ke piŋ. Raan ɣɔn cï luel acïn ye ca wa thin lɔ ye guɔ̈p, cïn jal lɔ ye guɔ̈p, ɣɔn cï Nhial, cï Yecu Kërtho cïn jal bï la bɛ̈i bei ye guɔ̈p. Ai kɔc control. So na ca de ke miäu, ke miäu ë kɔ̈k la bɛ̈i yï nɔm, ku kɔ̈k ke cï lɔ ba ke looi të kën yïn dek. So miäu akɔɔr ben wɔ nyïn a tiit yen. Ee luɔi rac të yïn de ke miäu. Greed yadë, ba piɔ̈u dïr, ba käŋ lööm, ku ba rɔt thiöŋ dun ë mal, ku ba kak kɔ̈k, ku na ye dië mal dun looi apiɛth ke cïn problem. Lakin na ye mal ba looi bïn kɔc kɔ̈k, ba ke ca ya ŋääŋ, lɔ̈m cïn kaken lööm, ee kënë acï Nhialic acï kɔɔr, ku ka tɔ̈ abuk ke piŋ ala. So greed ë luɔi rac. Ë buŋ lëk thɛɛr kënë, na jëlku la bɛ̈n ë lëk jötëc. Yecu Kërtho wɔ yöök ku lueel yïn, we kɔc ke Nhialic, we awuut, kɔc cï Nhialic gam, ku kɔc cath ë dhël Nhialic yic. Alueel we cï cɔl ajik, we cï cɔl acar në wɛ̈t de Nhialic. So yen lakë bä la luɔk, luɔkë. Të lë bän luɔk luɛɛl thïn kë, luɔk ee kë ye Nhialic ye looi, ku Nhialic acuk tïŋ, Nhialic acuk tïŋ. Ba luɔide ayeku tïŋ, luɔide ayeku tïŋ. Tïŋku timda, wek kɔc daai tɛ̈n, we nyic thɔu. You know, thɔu ee tim tɔ̈ panda, ku ee tim piɛth arëët. Aye ka juëc aye ke cam. Ee luɔk, ku luɔkde yen ke thɔu. Ee mɛnhden cïn luɔk, ee diɛɛr cam, ee kɔc cam, aye kam cam, aye buɔth cam, aye läc juëc aye ke cam. Ku luɔkden yen luɔk, na lɔku ke cie tim, yen ye ɣoi tim kɔ̈u, tim dïït, very thick. Yïn lɔ këër. So këër yen ka yïn luɔk la yök thïn. Yen ka yïn fruit la yök thïn. So wek këër yen ke bɛ̈n bei timic. Acï bɛ̈n bei timic, ke ka jɔ lɔ, ku jɔ lɔ luɔk. But na teem këër piny, ke këër ë lëu bï bɛ luɔk na, ke këër acï lok. Ke ye cä lok, ku ke ye cä rir, ë ta tɔ̈u en ë timic. Ë ta tɔ̈u en ë timic. So na tɔ̈ timic, ke tim anɔŋ të cïn Nhialic ë cath thïn. Anɔŋ ka tɔ̈ thïn, ye luui. Ke luɔi, ke looi timë, ee yen ke jäl lɔ, ku jël a bɛ̈n bei ke luɔk. Jäl këër, jël a luɔk. So bidun tim, ke këër acï lok. Ku tim, yeŋö ë rɔt looi? Acan tim aŋic ku ai luɔk. Ai Nhialic në pan nhial aye lɔ ke juɛk ke pïu. Aye ke yiën ŋadï piɛth, aye ke yiën tiɔm piɛth. Tim alëu bï tɔ̈ tɛ̈n the same place. Ke cït 50, 60, 70 years, run ke 70 dhatu ke tim tɔ̈. But adhiac ke lok. Në ŋö? Acan ë luɔk piɛth, ë Nhialic de pan nhial aye lɔ ke juɛk. Ë lɔ ke yïn keek pïu, ku ler ke yïn ke akɔ̈l, ku ler ke yïn ke tiɔm piɛth, ku ler ke yïn ke këriëëc ëbɛ̈n. Yecu Kërtho alueel yen, yen ke tim. Yen ka ya biɛi. Ku wɔk wɔ ye kär. Yïn ku ɣɛn wɔ ye kɛɛr. Ku wɔ tɔ̈ në yeyic. Alueel buk tɔ̈ në yeyic. Ku na tɔ̈ku në yeyic, ë ka lueel buk luɔk. Yen ke kë cuk piŋ tënë. Alueel ɛn ya bïny yiic, ku Awä ee wun ë dom. Këër ëbɛ̈n ye tɔ̈ në akɔ̈u, ku cï ye luɔɔk, aye nyaai, ku këër ëbɛ̈n ye luɔɔk, aye dim, aye dim kɔ̈u, aye dim kɔ̈u, bï bɛɛr aa luɔɔk. We cï thöl në dim kɔ̈th, në wɛ̈t ca lɛ̈k week. Alueel yak tɔ̈ na yic, ku ɛn we yiic. Acït man cie këër luɔɔk ë lëu në guɔ̈pde. So këër acï lëu bï luɔɔk të cïn tim. Yen ke cɔ̈k duɛɛn ku yïn, wɔ cï lëu buk luɔɔk të cïn Yecu Kërtho. Të tɔ̈ wɔɔk në Yecu Kërtho yic, ke yen ka yen wɔ luɔɔk. Why? Because ë kë piɛth, ë kë piɛth ke Kërtho, kë piɛth ke Nhialic kä, ke ka ye luui, ku bïkë, ku ben wɔ ke bï luɔɔk. Wɔk, wɔ kɔc ke piny nɔm, wɔ ke tɔ̈ ke wɔ ye luɔɔk, ë luɔɔk rac. Ku luɔɔk rac ë thuɔɔu ye bɛ̈i. Ku wɔk wa ke cïn wëi ye cän buk luɔɔk piɛth. Ake yen Nhialic, yen ke bɛ̈n bï cieŋ në wɔ yiic, ku buk luɔɔk në luɔɔkde. Lɔku buŋ Galatai, ku yen ke ben wɔ ke nyic ye luɔɔk ye ŋö. Ke luɔɔk, luɔɔk ye kɔɔr ënɔŋ wɔ ke yeŋö? Acï Bible acï lɛ̈k wɔ ke buŋ Galatai, Galatai cök dït 5, let's see. An rɔt thiɔ̈ŋ dun waragɛ ka lɛ̈k ke ke la juëc arëët. Buŋ Galatai, acï lɛ̈k wɔɔk tënë, ë thoŋ Lëŋgëlith, but aba kueen ë thoŋ Jiëŋ. Aluel ku luɔɔk de Jɔŋdït ë nhiëër, yum de piɔ̈u, dɔ̈ɔ̈r, guɔ̈m dït, käc de piɔ̈u, piath, gäm adöt, riëëu, ku nyiɛɛi luɔi. Ku nyiɛɛi luɔi, acïn löŋ ye kek ka ke pɛ̈n. So acuk ke piŋ. Kënë ë luɔɔk kënë. Luɔɔk de Jɔŋdït, aluel ake nhiëër, aku ke dɔ̈ɔ̈r, ku yum de piɔ̈u. Ke käkä aye bɛ̈n kenë Nhialic. Aye bɛ̈n kenë Nhialic, acie käkua. But yen akɔɔr buk luɔɔk, ë luɔɔk piɛth. Cie man nhiëër, let's say Paulo. Lömku Paulo më tuc. Paulo më tuc ɣɔn ë lɔ këdë? Ë ye kɔc ë Kërthanoi aye ke la yääp, can bï ke cä le ke nɔ̈k. Ë yen. Aɣɔn, le Nhialic tuɔl, en Yecu Kërtho tuɔl ënɔŋ en, ala tuɔl ke lɔ kɔc ke Nhialic, ë dutuuc ale ke kɔɔr, acan bï ke la yök, ku bï ke la bɛ̈i, bï ke bï nɔ̈k. So ëtɛ̈ɛ̈n, yen ɣɔn cïn Nhialic cïn bɛ̈n, can ë nyic ku man adë ke Jɔŋdït la jik ë bï bɛ̈n. Ku leer ye ɣɔn cïn Ananias cïn la lɔ̈ŋ ë yen. So cï Anania ë la yen miöc de Jɔŋdït through Anania. Yen kën bï la ɣɔn ku ye la wëët. Ë bï a la ɣɔn ku ye wɛ̈t Nhialic ye la wɛ̈ɛ̈t. Ku cï kɔc Nhialic cï ke bɛ̈n nɔ̈k. Ku nhiɛɛr kɔc ke Nhialic arëët. Ku yen ke looi yen kënë. Ku nhiëër ë bɔ̈ nɔm. Ë nhiëër yen ka piɛth ke looi ë bɔ̈ nɔŋ ŋa? abɔ̈ nɔŋ Nhialic. Abɔ̈ nɔŋ Nhialic, acän kënë liu kënë yen ɣɔn. So acän buk luɔk luɔk piɛth. Akɔɔr buk tɔ̈ kënë Nhialic. Nhialic de pan nhial, yen ke bï wɔɔk yen luɔk piɛth. Ku yen ke cɔɔk, ŋadï, something like gam adöt. Gam adöt acuk lëu buk nyic të cïn wɛ̈t Nhialic. Acuk lëu buk nyic të cïn Nhialic. But kɔc ke wɔɔk ëmën aya naŋ gam adöt. Anaŋ gam adöt ëmën because luɔi cï Nhialic looi. Now we trust in Christ. Now we believe in Christ. Wɔ ye Nhialic gam. Why? Because ë luɔk. Ku kek kakë wäär, wɔ ke cie luɔk la. Luɔkda nyicku, luɔkda nyicku wɔ kɔc ke piny nɔm. Acï ŋadï acï lɛ̈k wɔɔk. Acï the same buŋ Galatai. Cï buŋ Galatai cï lɛ̈k wɔɔk ke luɔkda. Ɣɔn kën wɔ guɔ bɛ̈n, ɣɔn kën kɔc guɔ bɛ̈n, luɔk, kënë ë luɔk flesh. Ë luɔk flesh ɣɔn kën kɔc guɔ bɛ̈n ë nɔŋ Nhialic. Cɔc atiɛŋ tënë, probably 19, ata buŋ Galatai. So, Galatai 5. Buŋ Galatai 5. Tïŋku cök 14. Cök 14. 14. Aywa, cök 14. Ba kueen. Ë lek jɔt. So, 14 ë jam ëlä. Alueel, luɔi de guɔ̈p ë tïc. Keke, lɔ de moc ke tik. Ke tiŋdä, ku tik ke monydä, ku bɛɛl nhiëër de kärac, duɔ̈ɔ̈r de idol, tiit, man, tir, tiɛɛl, ɣök, ɣet, tïŋ de yic, kuɔc gäm, ku wek, ku miɔl de miääu. Keka, ku jɔl a kɔ̈k. So, kënë yen ke ye luɔk mɛnh raan. Yen ke ye luɔk mɛnh raan, ku kɔc ŋoot rökï, adhiac ke lok yïlë. Adhiac ke lok ke luɔk. Ku luɔk, yen ka ye Nhialic de pan nhial, aye lɛ̈k wɔɔk ke cuk ber ba luɔk wuya. Të tɔ̈ wɔɔk në Kërtho yic. Yïn ku ɣɛn, na cuk Nhialic gam ku tɔ̈ku në Kërtho yic, ke wɔ cï ber ba luɔk, ë luɔk de guɔ̈p yic. Ke wɔ bï jal luɔk, ë luɔk piɛth. Ë luɔk piɛth. Luɔk piɛth. Okay. Wɔ cï Bible, ë wɔ jäl lɛ ë luɔk. Anɔŋ luɔk juëc kɔ̈k lë ben wɔ ke luɔk. Luɔk kɔ̈k lë ben wɔ ke luɔk, acï Bible acï lueel tënë, aca gɔ̈t tënë, how to bear good fruits. Mathayo, na lɔɔr buŋ Mathayo cök dïït 3, cök thiin 8. Ë jam ku lueel, alueel jäk luɔk ë luɔi piɛth. Alueel yak luɔk ë luɔi piɛth. Luɔi bï röŋ, luɔi bï röŋ ke puŋ de piɔ̈u. Luɔi bï thöŋ kenë wël de piɔ̈u. So, luɔk, wël de piɔ̈u ë luɔk. Të cïn piɔ̈u wël në kërac yic, ku cathë në dhël piɛth yic, ke yïn, yïn cï luɔk. So, ë one of our fruit kënë. Ë one of our fruit. Ke yïn, yïn cï luɔk apiɛth. Repentance. Repentance is ke yï ë luɔ. Ke yïn, ë kënë aye cɔl ë luɔ kënë, ë repentance. Ke käkkä, you know, të wëët ɛn wɛ̈t ë Nhialic, an cie wëët ɛn, an ë kɔn piööc, acan aya nhiaar bï lɔ kɔc nhïïm apiɛth. Acï jäl lɔ yï nɔm, ku jäl bɛ lɔ piŋ ë wëët, wëët kɔc kɔ̈k, ë ka bï jäl lɔ apiɛth. Yen ke kë yɛn ke ka juiir. So ka cä ai different. Na ca notice të yɛn wëët thïn ku të yɛn piööc thïn aloi. Aloi kënë ka ke kɔc juëc. Na ber ku lɔ buŋ Galatian. Buŋ Galatian, luɔi dɛ̈kë. Aluel a good works, luɔi piɛth, ë luɔ. Aluel buŋ Galatia, aluel lɛ, then the way you live will always honor and please the Lord, and your lives will produce every kind of good fruit. Ca tïŋ? All the while you will grow as you learn to know God better and better. Ë thoŋden ë Jiëŋ, aluel thoŋ ë Jiëŋ, aluel ëlä. Aluel ku we ye dhiac, ke we ye Nhialic lɔ̈ŋ. No, aluel ku wɔ ye dhiac, ke wɔ ye Nhialic lɔ̈ŋ në week. Aɣet kööl ë piŋ wɔ nhiëërduɔ̈n. Ku kɔɔrku bï we thiöŋ në nyiny de piɔ̈nde. Bï we thiöŋ në nyiny de piɔ̈nde. Ba käk ke Nhialic kedhie ya nyic, ku yakë ke muk apiɛth. Anything, ba käk ke Nhialic, ba ke ya nyic, ku yakë ke muk apiɛth. Bäk ya cath apiɛth në kɔc nyïïn, bäk ya cath apiɛth në kɔc nyïïn cï mïth ke Bɛ̈nydït, ku bäk ya ke mit në Nhialic piɔ̈u, bäk ya luɔɔ në luɔɔ piɛth ëbɛ̈n. So, luɔi piɛth ë luɔɔ. Të yïn luui ke piɛth, ke yïn, ke kënë ë luɔɔ ya, ë luɔɔ. Luɔɔ dɛ. Acu tïŋ, acu kueen buŋ ŋadï, buŋ diɛɛr ke David, diɛɛr ke David, cök dït ë 1. Cök dït ë 1, ajam ëlä, aluel ëlä. Aluel raan ë thiëëi, raan kën cath në wël yiic, wël ë kɔc reec Nhialic ke yen, ku kën kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc rac yiic, ku kën nyuc në ɣɔn nyuuc kɔc dït piɔ̈ɔ̈thke. Ën tïŋ, kɔc dït piɔ̈ɔ̈thke. Aluel ake piɔ̈u la yuum në löŋ de Yakoba. Raanë, aluel ake piɔ̈u la yuum në löŋ de Yakoba. Ku bï löŋde aa looi në aköl yiic ku wɛ̈ɛ̈r yiic. Raanë, aluel aka bï ya ciët tim cï com në wɛ̈ɛ̈r yɔu, tim ye luɔk në pɛ̈i keek ke luɔk. So, yeŋö kënë raanë man ye raan cï yiënde kënë? Raanë, aluel ake raan cie piŋ wël ke kɔc rac. Ku acie luui, raanë, aluel aka cie piŋ wël ke kɔc rac, ku ka cie nyuc kenë kɔc dït piɔ̈ɔ̈th, ku ka cie luui kärac. Ku aluel yen raanë, aluel ake piɔ̈u la yuum në wɛ̈t de Nhialic. Ë piɔ̈u la yuum në wɛ̈t de Nhialic, ya ku yen löŋ ke Nhialic, aluel aka ye keek, ku ka bï löŋ, ku ke löŋ ke Nhialic, aye ke looi aköl ku wɛ̈ɛ̈r yic ëbɛ̈n. So yen raanë, acï Bible aluel raanë, aluel ka cï raan, ka cï tim cï com wɛ̈ɛ̈r yɔu. Ku ke jäl gäk ke lok. So that's, yoku luɔk wudë, wɔ luɔk të yen wɔ wɛ̈t Nhialic, yen wɔ ke lööm, ku ciɛthku löŋ Nhialic yic. Të yen wɔ cath löŋ Nhialic yic, ke wɔɔk wɔ ye luɔk. Ee kënë, ë cɔl luɔk. Ba wɛ̈t Nhialic, ba lööm, ku ba cath thïn. Ke yïn, yïn lok. Ë luɔk kënë. So, acuk jäl tïŋ ëmënë, ku ka ca tom lueel ënhia, ku ka ca lueel ënhia. Dɛ tɔ̈ tënë, alueel ëlë, në kë cïn week ya, në kë cï week kan ya cuɔl, ku cäk bɛɛr ɣɛɛr në Bɛ̈nydït ëmɛɛn. Yakë cath, yakë cath cï mïth ke ɣɛɛr. Luɔk de ɣɛɛr ee ya piath nyin, ku le jik, ku ye yic. So ɣɛɛr, you know, ba cath ɣɛɛr ë luɔk. Ɣɛɛr ë luɔk. Ɣɛɛr ë luɔk. Aba ke piŋ ke kaka. Ke ka, an kɔɔr ke ka points ba ke piŋ ka ye kɔc ca ɣer. The last one tënë, ë ja lueel tënë ku lueel, ë wu ba, aluel, kënë, aŋadï në ca kueen, këdäŋ ë Ephesian, Epethoi, cök dït 5, cök thiin 8 agut cï 9. Jël a buŋ Philippians, Philippoi, aluel ëlë, "May you always be filled with the fruit of your salvation." Ë wu bï we ya thiöŋ në ka ye luɔk ke lɔ jik. So salvation ë fruit. Salvation ë fruit. So ke kaka, ai, ke ka ye, ku jɔl a kɔ̈k juëc kɔ̈k. An kën ɣet ɣön juëc, but ke kaka acie thöl ë kööl tök. Acï Nhialic de paan nhial acï jäl lueel. Acï jäl lueel tënë, alueel, "O Israel, stay away from idols." Ku ke yïn ku ɛn, wɔ ka Israel ëkööl. "O Israel, stay away from idols. I am the one who answer your prayers and care for you." Alueel, "I am like a tree that is always green. All your fruits come from me." Luɔkda ë bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Acïn tëde yen bɛ̈n thïn. So, ana cath röt kï, ke yïn cï lëu ba luɔk. Ke yïn cï lëu ba luɔk. Ë ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Ë ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Yen ke të lëu ben wɔ luɔk, ë luɔk piɛth. Ku yen ke ye Yecu Kërtho, yen ke cï jäl lɛ̈k wɔ ke tënë, ë buŋ ni jiɛm wɔ thïn tënë, buŋ John. Cï jäl lueel ku lueel ëlä, apart from me, të cïn ɛn ke we cï lëu ba luɔk piɛth. We cï lëu ba luɔk piɛth. Mïth akɛckuɔ, këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm ëtënë, ee kër Nhialic. Ku ka kɔɔr bu ya piŋ ë kë lueel Nhialic. Ka juëc tɔ̈ piny nɔm tënë acä ke tïŋ, cï man ë tiim, ku cï man akɔ̈l, ka tɔ̈ paan nhial, ku cï man pɛɛi. Aya ke tïŋ, aloi londen. Ku yöŋ looi ke londen, acan keek ai obedient. Ai obedient. Ai kë cï Nhialic cï man tim, kë cï Nhialic cä tim, yen ka yen cath thïn, ku yen ka ye looi. Man cïn ye lɛ̈k wɔɔk, atim rac, acï lëu bï cil, acï lëu bï luɔk ë këpiɛth. Ku tim piɛth, acï lëu bï luɔk kërac. Lɔ tïŋ thɔuda, lëu ba thɔu yök kë cï cil, let me see, ë kë poison kɔc nɔ̈k. Acï lëu bï looi. Because kë tɔ̈ ye yic, ye kë cï Nhialic yen en, yen ke bɛ̈n bei ya. Ku yen ke cɔkda. Ke ye wɔɔk cä ku cil, ee ke tɔ̈ wɔ piɔ̈th. Ke, I mean, ke cie wɔɔk cä lok ke piɛth, ee ke tɔ̈ wɔ piɔ̈th. Ku ke cu lëu bu nyaai wɔ pɛ̈i. Ku ke acu lëu nyiɛɛi. Yen ke yen Bible jam, yakë bɛ̈n nɔŋ Yecu Kritho. Yakë bɛ̈n nɔŋ Yecu Kritho. Ku yen ke bï wɔ nyuɔ̈th, yen ke bï wɔ kony. Bu cath dhël piɛth yic. Cïmën cïn lueel, ɣɛn ke dhël, ku ɣɛn ke yic, ku ɣɛn ke pïïr. Acïn tëdä. Na luelku bu cath ë nɔmda, ke nyagätë, ë cï tɔ̈ kenë wɔɔk ɣɔn cie Nhialic wɔɔk, ë liu kenë wɔɔk. Abu bï yök nɔŋ jɔŋrac. Ku na bu ye bï yök nɔŋ jɔŋrac, ke kɔɔr bu jäl jɔŋrac cin cök. Kɔɔr bu jäl jɔŋrac cök. Ku jɔŋrac yen already atɔ̈ ke ye part of us. Atɔ̈ ke ye part of us, yen ke ke yen wɔ lui kärac. But Nhialic de pan nhial yen ke ye tiaam. Nhialic de pan nhial yen ke ye tiaam, ku yen ke wɔ yen tiaam. Cïmën ɣɔn cïn Yakoba, cïn mïth ke Itharel, cïn ke la bɛ̈i panɔm, cïn ke bï tääu thïn, ku cou aŋadï, ku cou jarac, cou kɔc rac, kɔc ke cï gup thiäŋ ja, acï ke bï cou. Yen ke cop keek, acie mïth ke Itharel. Yen ke cop keek, ku yen ke tɛ̈ mïth ke Itharel. So na kaar ke ba ya tiam, ba naŋ tiam, ku ba ya naŋ gël, ke ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ë ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ba bɛ̈n nɔŋ Yecu Kritho. Acie ɣɛn ayak, acïn raan lëu bï tɔ̈ ayak yic ku le luɔi piɛth, aliu. Ee raan tɔ̈ Kritho yic. Raan tɔ̈ Kritho yic, cïmën cïn lueel na tɔ̈ ayic, ke yïn bï luɔi piɛth. Ku ke ka luɔi piɛth. Luɔi piɛth ee ba kë piɛth looi. Ku ke ka kënë cuk ke piŋ ëbɛ̈n ka, ke ka ye luɔi piɛth. Luɔi rac acuk ke piŋ. Ku ke cïn raan kɔɔr keek. Ke luɔi rac kä, aye wɔɔk la yen ke juëc arëët. Aye wɔ yen bec, cïmën stress. Stress ë kɔc yen bec. You know, ba ja col ë täk, ba ja col ë täk, ku kënë ayïn ëlä, ku ba ja looi ëdë ëlä, ku kënë ayïn ëlä. Why? Na ca yen Nhialic ke yïn cï tɛ̈k arëët. Bï Nhialic bï lëu, bï looi wala cï looi, aca yen ë ke yïn cï bï tak arëët, acï bï riak këdu. Ba na lueel ba yen tak ë cä rëët, ku ja lueel ba luɔi tëdun looi yïn thïn, ke bï ca la thïn. You know, ke ka juëc yï high blood pressure, yï diabetes, ku ke bɛ̈ juëc ke ku ŋö, ë ya stress. You know, ë rɔ gɔl ke ye täk, ku gɔl rɔt ku mïïth rac, and all of this. So, na yoku cui Nhialic ë pär, bï bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th kua yiic, ke wɔ lɔ ë dhɔ̈l ka, ku loku bec bec, loku ke yök, ku loku kärac, loku ke yök, ku jɔlku la ɣäny wën keek. Ba na bär nɔŋ Nhialic, alë bï tom jɔr ë thaarden kɔɔr, bï jɔr ke yïn bec, wala bï jɔr ke yïn cï bec, ee këde kënë. Anɔŋ ka cuk ke tïŋ, ee Elija cï jɔr, ke Elija cïn guɔ̈p bec, go këde jɔr. Enɔk acï jɔr, ke cïn guɔ̈p bec, ku jɔr këde. Yecu Kritho acï jɔr, ke cïn guɔ̈p bec, ku jɔr këde. So, ee gun ë thaarden kɔɔr ben jɔr, anɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ tënë, anɔŋ yï raan tɔ̈ tënë mony kawaja. Alueel, ke nɔŋ run ke 20, ku kam këde kuɔi between 21 and 25. Alueel ɣɔn gɛm en Nhialic. Alueel la ka kën bɛ̈i. Ku alueel na kɔɔr bï nɔŋ kë kɔɔr bï rɔ looi ka cu rɛɛc, ka cu rɛɛc. Because acie dhël Nhialic, ku acie ye kë kɔɔr Nhialic nɔŋ en. Na ɣɔn, ë piɛc thou, that why yɔ nɔŋ kë cïr maybe 4 years, man, or 5 years. Akën cieŋ. La jël la pan akëm ke raan cï dhiɔp, lɔ ke dïr, ku ke dhiac ke ye wëët. Akën bɛ bï la bɛ̈n bei. Akën bï la 2 days le thou. So, Nhialic de pan nhial ë tom ku nyic alë bï jɔr any time. But ë man tɔ̈ wɔk tënë piny nɔm, gɛi ku röth yen. Ku bï wɔ kony ba dhal kua. Bï wɔ kony ë ka kuɔn wɔ nuan. Bï wɔk yen luɔi piɛth. Ku bu luɔi piɛth. Ku bu jäl ë dhɔ̈l rac yiic. Acï jal lueel tënë, acï jal lueel ku lueel ëlä, ë kë yak thiic ëbɛ̈n, akën kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Akën kɔ̈ɔ̈c, anɔŋ ujira ye yiën kɔc ye wël ke piŋ, ku kɔc luɔk apiɛth. Cïman në cïn ë lueel ku lueel ëlä, na ye luɔk, ka wäk ë yi, ë tim, ë lɔ ke juak en, ë lɔ ke juak en. Alɔ ba, lɔ ba, you know, ë lɔ ke juak en, ba lɔ ke yïn lɔ ke piɛth. So ke käkä, ku ka yoku ke tïŋ. Anɔŋ raan de yïn gäi, ë raan wäär ë kärac looi. Yöŋ cïn ka piɛth ba ya looi. You know, yïn lɔ ba gäi. Ku na lëk yïn ku luel ke Nhialic ka ca waar ke gam. Ke gam. Ë yic ke lueel. Because Nhialic ë kɔc waar. Aköl kɔ̈k alë bï dui. But acie dui nyiɛɛi yen nyin. Ee dui ben yïn cɔl producing better fruit. Aca raan piŋ ke loi testimony de. Ku lueel Nhialic, aca luɔi kënë. Ke gam. Të yen raan ë nyic wën thɛɛr ke nɔŋ kë ye lui kärac, cïman Paulo ɣɔn. Paulo, acï kɔc ɣɔn cïn ke lɔ synagogue ku ye wɛ̈t Nhialic la lueel, acï bï puɔl because acï tïŋ kë cï rɔt wel. Cï tïŋ kë cï rɔt wel. Min raan rac le raan piɛth. Paulo, ee wɛ̈t Nhialic acï bï lueel lɔ ka cï kɔc bï dhiɛl piny ke lueel wɛ̈t Nhialic. Because yen luɔden cïn luɔ, ku fruits ke nyicku man adë ke bɔ̈ nɔŋ Nhialic. Yen ke nɔŋ wɔ, yen wɔ Bible kueen ye köölë. Ku ë luɔi de yen ë puɔl. So wë raan cï luɔ piɛth, ba wɛ̈t Nhialic laar bï ya, aye cɔl luɔ. Kën luɔ piɛth, ku yen ë luɔ. Ë luɔ arëët. Because wɛ̈t Nhialic cï laar bï, yen ka jiɛɛm wɔ thïn ye köölë. Wël ke Paulo Matuc, aca ke kueen ku ayak ke piŋ. So luɔ yïn luɔ, ŋadï ba wɛ̈t Nhialic laar bï ë luɔ. Ku wɛ̈t Nhialic yen ke kɔc ca ŋadï, yen ke kɔc ca lok apiɛth. Wɛ̈t Nhialic yen ke kɔc ca lok apiɛth. Acuk piŋ, ku ka ba jäl a kueen Luk cök dït bɛ̈r. I think cök thiin 15. Ajam, let me see, ë cök piɛth aca kɔɔr ba waan, akaar ba juak ë kënë yic. Kë piɛth arëët. Atiɛŋ tënë. Buŋ Luk. So Luk cök dït bɛ̈r, but I think it's a cök thiin adhil a 15. Cök thiin 15. Aluel ku ka cï lɔ në tiɛm piɛth yic, aye kɔc nɔŋ piɔ̈ɔ̈th piath. Tïŋ, aluel ku ka cï lɔ në tiɛm piɛth yic, aye kɔc nɔŋ piɔ̈ɔ̈th piath. Ana ye cïk wɛ̈t piŋ, you know, wɛ̈t Nhialic, na ye cïk wɛ̈t piŋ, ke kuɛ̈kkë piny arir ë tör. Atïŋ, aluel na ye cïk wɛ̈t piŋ, ke kuɛ̈kkë piny arir ë tör. Ku lokë ë ke cï ŋueny. So, man acuk tïŋ tënë, kë cï Bible acï lueel tënë, ku lueel tiɔm piɛth, aye kɔc piɛth piɔ̈ɔ̈th. Aluel ku ka cï lɔ në tiɔm piɛth yic, aye kɔc nɔŋ piɔ̈ɔ̈th piɛth. So, ee kɔ̈th cï lööny në tiɔm piɛth yic, ke luel ke kɔc piɛth piɛth. Kek ka yen ye kënë la ciël. So, that means piath de piɔ̈u, you know, that ë luɔk ya. Ë another way, ë fruit. Aluel, ku ka cï lɔ në tiɔm piɛth yic, aye kɔc nɔŋ piɔ̈th piath. Ana ye cïk wɛ̈t piŋ, wɛ̈t ë ken, na ye cïk wɛ̈t piŋ, ke kuɛ̈k piny arëër ë tör, ku lokkë ë ke cï ŋueny. So wɛ̈t Nhialic acuk tïŋ, acuk piŋ yadë, cï man ë nhiac can ë lueel, ë fruit, ë wɔ ca lok, ë wɛ̈t de Nhialic. Ë wɔɔk piɔ̈thkuɔ, aye ke waar. De na cï piɔ̈ndu cï jäl piath, kalas, kïn jɔ luɔk piɛth. Acïn raan lëu bï luɔk, ke ye raan tɔ̈ rökï, kïn cath rökï, ke yïn cï lok. Ku yïn cï lëu ba luɔk, të yïn piɔ̈u naŋ ka ke piny nɔm, ke yïn cï lok. Yïn cï lëu ba luɔk, të kïn yïn piɔ̈ndu yen Nhialic, yïn cï lëu ba luɔk. Yïn cï lëu ba luɔk, të kïn yïn Yecu Kritho cɔɔl ë pïïrdu yic, yïn cï lëu ba luɔk. Ku jël a kɔ̈k kɔc thɛl wei ë dhël Nhialic yic. So, yen ke luɔk kenë, ku luɔk cuk piŋ, acie Bible acï lueel, ka kɔɔr buk luɔk. Ku ka kɔɔr, ku akɔɔr buk luɔk, buk cath në löŋ ke Nhialic yic, ku buk röt gɛi ënɔŋ Yecu Kritho, buk tɔ̈ në ye yic, ku bï tɔ̈ në wɔ yiic. Acïn kë lëuku të cïn en, wɔ cï lëu buk la paan nhial të cïn en. Mïth akɛckuɔ, ë kënë, akën, anɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke we bï Nhialic de paan nhial ë bä thiëc, bï we juak. Na nɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke we bɛ̈r ke bɛ dhuu ë ke cök nhial. Ca ke lɛ̈k week, ba keek bɛ la kueen. Këdɛn ë jiɛɛm wɔ, ë ba luɔk piɛth. Ku na ye luɔk piɛth, yïn wun ë meth, ke mɛnhdu yadë, alɔ yï tïŋ, ku le dhëldu le kuany cï yadë, ku yen ke cɔɔk tiɛŋdu yadë dhatu, alëu ba bɛ̈i në ye luɔk yic. Ë ya wɛ̈t de Nhialic, yen ke wɔ bɛ̈i ënɔŋ Nhialic. So, ba wɛ̈t Nhialic ba laar bï, ke yïn cï luɔk, ë luɔk kënë. So, ë luɔk yen ke jiɛɛm wɔɔk, we mïth akɛckuɔ, anɔŋ kɔ̈k ya very difficult ë thoŋ Jiëŋ, but ayoku them arëët, ayoku them arëët, acan Nhialic de paan nhial ë wɔ kony, ë lɔ ke juak wɔɔk. Ɛn ë cie kuɛn arëët ëlë thoŋ Jiëŋ, thoŋ Jiëŋ ë kuɔi. Ɣɔn na kuɛn ë të thiin rɔt piŋ ëlë nɔŋ en ë liu. Guɔ cɔl cï thoŋ Jiëŋ cï kuɔi gɔ̈t. Aya lueel ke kɔc cï thoŋ Jiëŋ gɔ̈t, aka ka wɔk, akën ke nyiɛc gɔ̈t. Ku aca tïŋ tënë kuɛn ɛn ë thïn aca piŋ arëët. Ë thoŋ cï nyiɛc gɔ̈t, ku ke rɔ nyiɛc kueen. Nhialic de paan nhial aca juak. Aca juak në kuɛn de Bible. Aca juak në wɛ̈tde ba wɛ̈t. Ba ya juɛɛr kɔc nhïïm apiɛth. Nɔŋ të thiin dhiac ke riɔu riɔu. But abï Nhialic de paan nhial abï jäl ya lɔ ke juak wɔɔk. Ku yen ke cɔk duɔ̈n. Wek kɔc daai kë, Nhialic de paan nhial abï ya lɔ ke juak wek ke yadë ë nyic. Ɛn yakë lɔ̈ŋ wɔɔk, anɔŋ videos yen cï a disappear Facebook nyin, kuai videos piɛth arëët, video tök alɔ ɛn ë cï, then ɛn, I felt so bad. Video luɔi ciën wäär, video diɛn piany ɛn Nhialic, day before Christmas, shortly before Christmas, ca gɔ̈t ke ŋadï piöny ku Nhialic or something like that. Ke yen ë kaar ba ɣɔn can en ca gutic, ku kaar ba tääu, cï bï never to be deleted. Ke yen ë rɔ dɔc looi nɔŋ ɛn, ku I don't know why. Ë ë rɔ looi aköl kɔ̈k nɔŋ ɛn. Video piɛth arëët, nhiɛɛr kɔc arëët. Aya lɔ ku guɔ̈t yic 30 days by mistake. Even though I meant to put, never. Ke yen, na ca ye looi ya, the only thing you could do, ë lë ba cu bɛ save somewhere, ku ba bɛ ŋadï, ku ba title ba change, ku ba bɛ save somewhere, ku ba bɛ download it tani. It's a long process. So ke yen in within 30 days, acï 30 days ben acï yïn ca bɛ thiëc cï kɔɔr ba save. Ke yen akën bɛ bï thiëc, go looi deleted. So, ke käkä, na nɔŋ të cïn wek ke, nɔŋ en kë ca lɔ wenhïïm, or ku nɔŋ video ŋɛk nhiaar de wek ke luɔi ke save somewhere, kɔɔr yïn bïn ë ŋadï. But I think acan technology, anɔŋ kɔc kɔ̈k nhiaar technology arëët, so kek aye anyic kek käkä. But anɔŋ kɔc kɔ̈k work very slow in technology. Ka the things that we can get away with, yoku ke looi, but kɔ̈k dïïr kɔ̈k na jɔl kɔc bɛ la nuan ke ka cu ke ke lëu. So, but little by little, I think we will get there. Acïn kërac. Wek ca ke dhuɔ̈k lɛc, wek mïth akɔckuɔ, wek kɔc cï daai tëwën, wek cï daai arëët, ku wek ca ke dhuɔ̈k lɛc ë piŋ cïn wek piŋ, ku muŋ cïn Nhialic de pan nhial cïn wek muɔ̈th nhïïm në wɛ̈tde yic, ba wɛ̈tde piŋ. Ke ka ca ke ya piŋ kë, duɔ̈kkë keek acuk ke bï ya piŋ cï ke luel aya ke wɛ̈ɛ̈t, ku ke cï wɛ̈ɛ̈t acï ber ba la cïn raan, cïn ke ber ku ba kɔɔr thïn acuk piŋ ku ke thök. No, kɔɔr ba Nhialic jäl thiëc, acan be to walk in it. Because wɛ̈t Nhialic ëbɛ̈n, we have to walk in it. Kɔc ai cath thïn, aye piŋ ku cath kɔc thïn. Aluel ɣo ka cï Bible acï luel ëlä. So ɛn ladhim, you know, ba ka cï Bible ba them luɔi. Ku thiëc Nhialic, ku thiëc Nhialic de pan nhial bï yïn kony. Can ë ca piŋ, man ade ke wɔk, our flesh acï wɔk, acï piŋ wɛ̈t Nhialic ku ke wɔ pɛ̈n wɛ̈t Nhialic ku teer kën wɔk ku ke cï kɔɔr bï naŋ ke piŋ. Yen Nhialic de pan nhial, yen ke yen bï, yen ke wɔ bï kony. Ku yen ke ke destroy nɔŋ wɔk. Unfortunately, yen ke ke destroy, cï raan dɛ̈ lë bï ke destroy. Yen ke ke cien wɔk, na cï raan cï wɛ̈t Nhialic ca piŋ, ku kën guɔ la looi, ke wɔ cï jam, yöŋ yen raan ë wɛ̈t Nhialic piŋ, ku akën la lui. No, it's not easy. It's not easy at all. So, yen ka yen puɔl lɔ̈ŋ arëët, acan nɔŋ Kërëthänooi ɣɔn puɔl ye lɔ̈ŋ arëët. Yen Nhialic de pan nhial, bï ya la ke juak kɔc, bï ya la ke juak week ke nyic, bï ya la ke juak week, bï we yen dɔ̈ɔ̈r, ku, you know. So, ke ka ye kɔc kony ya lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ, bï ba ya lɔ̈ŋ, ku ba Nhialic thiëc. Ku bï ya lɔ, ku bï we juak agut të ben we wɛ̈t de Nhialic ben we ke nyic. Wɔk wɔ ya yak, wɔ ke tɔ̈ tɛ̈n, wala nɔŋ ke nyicku, but ëmën nɔŋ ke thiin cu ya nyic. Ku na ye ciɛ̈t kïn bï kërac looi, ke wɛ̈t de Nhialic ala yï jɔ̈ɔ̈ny, ku wɛ̈t de Nhialic ala yï dhunɔm. Aköl kɔ̈k wɔ ye ban, ku cu lëu. But Nhialic ë dhiac ke tɔ̈, ku dhiac ke kony kɔckë. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, ku wɔ wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ awut ke Nhialic, wek ca ke dhuɔ̈k lɛc arëët të piŋ cien we piŋ. Wɔ bï lɔ̈ŋ gur ku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë të nɔŋ yïn. Baba Yakoba wun athiɛɛi, yïn ca dhuɔ̈k lɛc Nhialic kɔc piɔ̈u, ka cïn piɔ̈u ka ye wɔ cïn wɔ gel war aköl, ke ruɔ̈n ke bɛ̈n bɔ̈ bɛ̈i thaa cït thaa yïn Yakoba Nhialic dït. Acïn raan ë wɔ luɔ̈i ke ka piɛth ke yïn tök yïn Bɛ̈nydït, yen yïn dhuk kuat lɛc Baba. Ë ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔk në pïïr yic, surpassing human understanding. Acïn raan ë wɔk nɔŋ riɛɛr lëu bï naŋ ke lëu. Ye wɛ̈tdu, ye miëth de pïïr de guɔ̈u yïn ke yen wɔ. Ye miëth de pïïr de wëi ye yïn ke yen wɔ, Baba. Acïn kë tɔ̈ kën wɔk, wɔ röt gɛi nɔŋ yïn, ku yïn cu dhuɔ̈k lɛc në ke ka piɛth ca ke yen wɔk ke kedhie, Baba. Ee yïn cï man cïn wɔ lɛ̈k ë Bible du yic. Man adë ke yïn, the good fruit ai bɛ̈n nɔŋ yïn, luɔk piɛth ai bɛ̈n nɔŋ yïn, Baba, cïn raan wɔɔk lëu bï luɔk të cïn yïn. Yen yïn thiëëc yïn Yakoba Nhialic pïïr. Nyuɔ̈th wɔɔk buk tɔ̈ në yic, ku ba tɔ̈ në wɔ ye yïn Yakoba, yïn cöl ku ka wuutkun cï bɛ̈n tënë ke Baba, ba tɔ̈ wën keek, ba tɔ̈ në ke yiic, ku yïn ke yiic Baba, ku yïn ka bï ke jäl lɛ̈k, ku yïn ka bï ke cɔi produce good fruits Baba. Acïn raan wɔɔk ayak acïn ke lëu, ku ayak yïn ke ye kony Baba. Ku an ke jäl bï jam, an kɔc jäl bï lɛ̈k kë ca lueel Baba, ba riɛɛr de ke ka liu kënë ɛn. Yen yïn thiëëc yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ba wuutku ba ke kony, ba lɔ ɣɔn ken tɔ̈, ba lɔ wën ke ke ɣɔn tɔ̈ ke ke thïn, ke wël cï ke piŋ ke ba ke cuɔm ke piɔ̈ɔ̈th yïn Yakoba Nhialicdït. Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, aca lueel ku lueel lɛ raan wël cï piŋ. Raan tɔ̈ ayic ku ɛn ye yic, nhiëërdiɛ̈ abï ya tɔ̈ në ye yic, cï man yen nhiëër awä tɔ̈. Yen ka, ku kë ye thiic abï ya yen en. Baba, yïn thiicku. Aka wuutkun daai tënë, ku awuutkun kɔ̈k bï bɛ daai, ba ke thiöŋ në nyic, ku ba ke wël ke ba ke cuɔm në ke piɔ̈ɔ̈th. Baba, ku ba wɔ kony wɔdhie, for us to produce good fruits. Kënë aca thiic në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. So thank you, thank you so much. Thank you so much, awut ke Nhialic, yo wɔ bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë. Piny da la dudur ye köölë, yen ka can cï bak lieu nyin, wɔ nɔŋ deŋ. So dun nur aca ke tääu, nur aye light aye ke tääu, aya yak ɣer, ku aya yak looi cï ke yak thith, but e light. So we bï lɔ në pial guɔ̈p Nhialic kën week. Thank you.